Ti ya boibori na boiga bamenye bebunge ya West Mugirango ime ye county ya Nyamira nigo besokire na kogokera magendero ayagendete koba kagwikiraniwa no mujumbe webunge yo Musiki Stephen Mugaka yokorosyo skuru bunenchire yemo yogokini birengo bya magacho ama ya skuru ime ye bunge yo ukwana kurwase skuru yo boroso ya Kibirigo eliye secondary ya bamura ya Kibirigo na boigeli yo boroso ya Nyamira icyo kire gati skuru icyo Musiki Mugaka haberega korosya ibirasi bya niga bamenya baiga bago keremereme yo asubega bamukire bari babere bagotebona hebunge ya West Mugirango igaja bere kwirana maega kemagendero aseba sabira kero yomo utara na kumanya magendera ali habere kagwikira nikumurikitso Fatigadi Kisemba na roboti rwasinchira yobwikira Higati yabamenyi korwase bunge ya West Mugirango anene ase kenyoro kya songonga ime ye ward ya Banyamatuta na boigonya igwa ime ye ward ya township nigo besokire akogokera emiremo yokoroisia kisukuru inse yo mubunge o West Mugirango o Musiki Stephen Mugaka kukwana korwase skuru yo boroso ya Kibirigo abwase o Musiki Stephen Mugaka abeire gakwagacha amagacho aho eryo gukenia ebirengo byekisemi ase skuru eyo yo boroso naboigo area ye secondary eyo aberega kubeka chikaplos aroro nigo igatia bana inchi abaiga bakwana ayaiga birigeye tiarenge igabneriga abarai bara abeiroro lakini yabeire tabauti wano tindo chinki abantu barateberenga one time karomo koligo chokobokoko obisine igo ira eyo etarengo ororo na karomo koligo rachi sore chioro bya kabisa abana baite bari bya kabisa na abana no bagosoma chinda njiri abana umwana gagosobeke gekoro utari umenya usaho che skuru me bya kabisa Mheshimiwa Stephen Mugaka lichumbe kurwa una akaire to bogambi abiro kobeka ko kwa ega ase skuru eye yabwate oborema ase birasi ebirasi omentri kwa gache birasi obekire baka chifro gitarengo obeke kitaeri yare go tuwa gora nturi go tuwa abaibori n'abarimu bono nigo bagogete baigwete buya nande bagote abande konyarekana Mheshimiwa Stephen Mugaka lichumbe 2 term kubatekana na magendera ya ase kisukuru nigo korwase skuru area yo boroso ya Nyamira eyo egenderete kwagachwa egoroba nigo boigo egetambokero ekyo kyabeire kogokerwa mono yonkorwe skuru ekorukwa Nyamira DP Primary School Comprehensive School skuru eyo omochumbe nabegete chitairi ebirasi 8 skuru eyo omochumbe narusetie ebirasi 5 akabeka amabati akanyora bado taraikirania natagete skuru eyo ebwata abana ange 1000 na egenta akora natagore ebirasi bindi bya engororo akabeka ekoroba eri chikoroba inya koruruse paka ekoroba ya kabere yere ebirasi ekoroba ya gati yego chakoba entokorokanga erab eya igoro yere reprali aiga niga bamenya baiga babaragire byara bari ababeire bakubwatoka amangana buna nigo omubunge Stephen Mugaka ataraikirania amagenderero andonzi ase ebunge eyo ase babasabire batare skuru aho nabaigo baerorere chumbe o kwa Stephen Mugaka n'abantu banyamira nyaigwa ngambu ya mono agenderere kokonya abana chiskuru kya West Mugirango chonsi muna akonyire Nyamira Primary tabi abantu bata mujimbe tarakora kendenga na sengencho mbali go che ground batare ogende chiskuru na cyabanyaisa ogende chiskuru na cyabanyansa bakwa ogende chiskuru na Kibirigo nabokore bintu muchumba akorire igonta getoko tebanga ogokwana taikoro kyo kwerorera oyo tagete gache ground muna Nyamira Primary arore building yororo chikoroba ine nabagoisane kanga lichumbe lyakorire gasi naende natagete abana basome Ingo reporter Getembe koraiga se bunge ya West Mugirango gutoke meye county ya Nyamira Fatigadi Kisemba.